miejscu jeszcze... No miałem, tylko że się spaliło, tak? Demonstracja była pokojowa, spokojna i tak, jak się panu spaliła flaga? A spaliła. Ktoś tam podpalił. Podpalił? No, sam, proszę bardzo. Przypadkiem, tak? Tak, ale nie. To jest, proponuję życie stabilne i w spokoju. Bez awantur. 12/12/2005 rok. To dzisiaj? Tak, i dlatego to jest popisane. Dlatego ja mówię, że ciągle jestem za tym, żeby my musimy dogonić Unię Europejską, ale Unię Europejską nie dogonimy przez rozruchy, przez destabilizację kraju. My musimy się zjednoczyć. I ja to proponuję całemu społeczeństwu, prawda? Szacunek, ład i porządek, a żeby tego to musi być nowy porządek świata. Właśnie proponuję monarchię. Monarchia musi być 120 lat jest od ostatniego króla. Króle kiedyś zawiedli, demokracja zawiodła, byliśmy w 123 lat w niewoli i trzeba teraz wejść właśnie. Dziękuję panu bardzo. Pozdrawiam. To już końcówka tej demonstracji, tak naprawdę już osoby, które tutaj